Уӕ изӕр хорз, национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина ӕмӕ абон нӕ программӕйы. Коронавирусы ныхмӕ Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Республикӕмӕ ӕрбаластой вакцинӕйы 9000 дозӕйы фылдӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой къофи хӕдтулгӕтӕ фӕндаггон змӕлд кӕм къуылымпы кӕнынц, уыцы бынӕтты. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ фылдӕр сты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕм у, ахӕм рӕтты. Чысыл амалхъомады минӕвӕртты куыст ныр куыд цӕуы? Музыкалон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны нысанимӕ ныр афӕдзы ӕрдӕджы бӕрц национ музыкалон инструментты арӕзтадыл кусынц ӕрмадз Гӕлӕуы. Кӕнынц дзы дал ӕмӕ дуадӕстӕмон фӕндыртӕ. Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм ӕвирхъау хабарӕй. Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзары иуӕндӕсӕм уӕладзыджы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Къостайы уынджы 278 хӕдзармӕ ӕвӕстиатӕй атагъд кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы специалисттӕ. Зынгимӕ тох кодтой ӕртын ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы авдиуӕджы. Ӕдас ранмӕ ракодтой ӕвдай бынӕттон цӕрӕгӕй фылдӕр. Арт апарахат 43 квадратон метрыл. Ацы сахатмӕ зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы пресс-службӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвирхъау цауы рӕстӕг хъыгдӕрд цы ацӕргӕ нӕлгоймаг баййӕфта, уый рынчындонмӕ ласгӕ, хъыгагӕн, йӕ цардӕй ахицӕн. Сегодня, 5 июля, 17 часов 38 минут поступило сообщение о возгорании на 11 этаже квартиры по адресу Куста, проспект Куста, 278. По прибытии диспетчер гарнизона выслал силы и средства по первому номеру. По прибытии первого пожарного подразделения начальник караула прибывшего подразделения объявил ранг пожара номер 1 БИС. Диспетчер гарнизона выслал силы и средства по рангу пожара номер 1 БИС. К месту пожара выехала дежурная группа СПТ. По прибытии горел квартира на 11 этаже, языки пламени выскакивали, было открытое горение. По, по автолестнице подали один ствол с проспекта Коста на тушение пожара и один ствол на тушение пожара с внутренней лестничной клетки. Площадь, площадь пожара, площадь открытого горения составляла 43 квадратных метра. Пожарными подразделениями личным составом вынесен был один пострадавший. Эвакуировано около 70 человек, из них четверо детей было спасено и двое эвакуировано. Значит, в настоящее время производится разборка, проливка конструкций, локализация открытого горения, ликвидация открытого горения производится, разборка, проливка конструкций. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло амыдта аппаратон ӕмбырд, архайдтой дзы хицауады муниципалон скондты уӕнгтӕ. Ныхас кодтой боныхъӕды аххосӕй электрон тых хуыссын кӕй бахъӕуы, ууыл. Ахӕм цауты нымӕц схызт ӕхсӕрдӕсы онг. Уыдонӕй дӕс аиуварс кодтой. Республикӕйы разамонӕг бахӕс кодта профилон службӕтӕн цыбыр рӕстӕгмӕ фарстатӕ аиуварс кӕнын. Ныхас ма кодтой льготон хуызы цӕрджыты хостӕй ифтонг кӕныныл. Сергей Меняйло ма фӕнысан кодта, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы уагӕвӕрдтӕ хӕст кӕнын ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы. Уӕлдайдӕр та ӕхсӕнадон транспорты. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ профилон министрадтӕн снысан кодтой алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Сергей Меняйло ма фембӕлд Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты змӕлды минӕвӕрттимӕ. Хорз аргъ скодта сӕ куыстӕн ӕмӕ фӕнысан кодта, профцӕдистӕм специалистты бартӕ бахъахъхъӕныны стыр куыст кӕй кӕнынц, уый. Змӕлды сӕйраг куыст республикӕйы цӕрджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Ӕрвылаз иу мин адӕймагӕй фылдӕр сӕхи дзӕбӕх кӕнынц алыхуызон санаториты. Уый профцӕдисты ӕрвыстмӕ гӕсгӕ се хсӕн ног программӕ антистресс, зӕгъгӕ, низӕй чи сдзӕбӕх, уыдон дарддӕр сӕ иммунитет фӕфидардӕр кӕнынц. Фембӕлды фӕлгӕты баныхас кодтой ногӕй ӕркӕсын хицауады хӕдзары, профцӕдисты ӕмӕ республикӕйы куыстдӕтджыты хсӕн бадзырдмӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Ныридӕгӕн прививкӕ скодтой республикӕйы 7000 цӕрӕджы. Вакцинӕйӕ республикӕ цух не ййафы. Ӕрбаластой ма 9600 дозӕйы. Ӕрвыст ӕрцыдысты алыхуызон медицинон уагдӕттӕм. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, прививкӕ скӕнӕн ис развӕлгъау паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ та поликлиникӕйӕн йӕхи мидӕг курдиат ныуадзгӕйӕ. Процедурӕйы размӕ хъӕуы дохтыртӕн хи равдисын. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 501 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 262 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 63 адӕймаджы, уыдонӕй аст реанимацийы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 363 адӕймаджы, ковид дзы рабӕрӕг 205-мӕ. Улӕфӕн аппаратты бын сты фондзӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 16 сывӕллон ӕмӕ хистӕр кары цыппар адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕр адӕймагмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны ныртӕккӕ ис 15 адӕймаджы, ног низ дзы рабӕрӕг кодтой цыппар пациентмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирусы рабӕрӕг 18476 адӕймагмӕ, уыдонӕй сдзӕбӕх сты 16962-йы. Фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдард управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы суткӕмӕ коронавирус рабӕрӕг кодтой ноджы 28 адӕймагмӕ. Профилактике новой коронавирусной инфекции необходимо соблюдать требования Роспотребнадзора, соблюдать масочный режим, избегать мест массового скопления людей. Также в республике продолжается вакцинация против COVID-19. Вчера мы получили крупную партию вакцины, 9600 доз. Уже вакцина распределена во все районы республики, по всем пунктам вакцинации. Поэтому приглашаем население пройти иммунизацию в любое удобное время. Запись проходит на госуслугах, а также непосредственно в медицинской организации. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдарды управленийы кусджытӕ паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдард ӕмӕ профилон министрады специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц маршрутон такситы куыст. Ахӕм рейдтӕ аразынц ӕрвылбон, сӕ куыстӕн цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Фиксируем, что пассажиры в маршрутном такси находились без масок. Коронавирус та Цӕгат Ирыстоны ногӕй парахат кӕны. Уымӕ гӕсгӕ маршрутон такситы куысты фӕткмӕ каст цӕуы сӕрмагонд цӕстӕй. Ӕрвылбон хӕдтулгӕты санитарон уавӕрмӕ кӕсынц промышленность ӕмӕ транспорты, уыимӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Бӕлццӕтты ӕдасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы шофырты нымӕц фылдӕр кӕны. Уӕвгӕ, бӕлццӕттӕн сӕхицӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй. Шофыртӕн сӕ фылдӕр пайда кӕнынц низӕй хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй. Ӕхсӕнадон транспорты чи цӕуы, уыдонӕн та специалисттӕ ӕмбарын кӕнынц, маскӕтӕ дарын куыд ахсджиаг у, уый. Ӕнӕ маскӕйы цы бӕлццон уа, уый маршруткӕйы шофыры ивар кӕндзысты. Дезинфекци ӕмӕ салоны уӕлдӕф дымгӕйы фӕрцы сыгъдӕг кӕнын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Уый хорз ӕххуыс у вирусимӕ тохы. Цас арӕхдӕр дуӕрттӕ гом кӕной ӕмӕ рудзгуытӕ гомӕй дарой, уыйас хуыздӕр. Алы рейсы фӕстӕ дӕр дезинфекци кӕнӕм машинӕ, къухтӕ, руль. Ногӕй та закъон йӕ тыхы бацыд, ӕмӕ йӕ махӕн хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Автобусмӕ бахизгӕйӕ бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн хъуамӕ тӕс мацӕмӕй уа. Ӕххӕстгонд цӕуынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Зӕрдӕхсаинаг сты, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Специалисттӕ бабӕрӕг кодтой стыр дуканитӕ ӕмӕ базарадон центртӕ, ссардтой дзы аиппытӕ. Алы бон дӕр рабӕрӕг кӕнӕм санитарон уагхӕлдтытӕ. Амынддзинӕдтыл сӕ къух ауигъынц, ныффыссӕм мониторингты акт. Ӕппӕт гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм прокуратурӕмӕ. Уыдон та сӕхирдыгӕй саразынц басгӕрстытӕ. Барадхалджыты хсӕн разыны ӕмбаргӕ адӕм дӕр, сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты ӕнӕниздзинадыл чи хъуыды кӕны, ахӕмтӕ. Тыхсынц сӕ кусджыты ӕмӕ се лхӕнджытыл дӕр. Сӕргълӕууӕджы администрацимӕ хицауады разамонӕг Гобеты Ибрагим бафиппайдта, адӕймаг йӕхицӕн кӕй хъуамӕ суынаффӕ кӕна домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый. Радует, что есть магазины, есть объекты социальной направленности, где полностью соблюдены антиковидные меры. Это о чем говорит? Это говорит о том, что все зависит от собственника этих заведений. Если собственник заинтересован в соблюдении этих мер, то граждане, они эти требования выполняют. Если же собственник не заинтересован, то, конечно, наши граждане этим пользуются и меры не соблюдают, в том числе и ношение масок и другие меры. Специалисттӕ хъусын кӕнынц, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыцы бӕлццӕттӕласӕн компанитӕ дзуапп кӕй дӕтдзысты административон ӕгъдауӕй. Уый та у ивар 500 000 сомы онг. Уый хыгъд сӕ архайд дӕр ӕртӕ мӕймӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн. Бӕлццӕттӕн та, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ дзыппытӕ раафтид кӕной 3000 сомы онг. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕркастысты таксийы шофырты куыстмӕ. Иумӕйаг рейд сарӕзтой пъӕлицӕйӕгтӕ ӕмӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ. Сбӕрӕг кодтой, ӕнӕзакъонӕй цы шофыртӕ кусынц, уыдоны. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр хъуамӕ уа бӕлццӕттӕ ласынӕн лицензи. Бӕрӕг ма кӕнынц хӕдтулгӕйы техникон уавӕрыл дзурӕг сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Таксийы кусӕгмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа медицинон ӕркасты тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕтт. Барадхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг вӕййынц, уӕд фыст ӕрцӕуы протокол. Ахӕм рейдтӕ аразынц ӕрвылбон. Мах алы бон ууыл тыхсӕм, цӕмӕй нӕ къаддӕр хъыгдарой, цӕмӕй нӕ махӕн нӕ документтӕ проблемӕ дзы ма уа нӕ документты, нӕ нӕ шофыртӕн ма хъыгдарой. Регионтыл ӕрзилын ӕмӕ сбӕрӕг кӕнын, цавӕр уавӕрты ис дзулфыцынады хъуыддаг. Ахӕм нысанимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ саккаг кодтой кӕрдзынфыцджыты иугонды минӕвӕрттӕ. Ныридӕгӕн ацы къабаз ӕнцон рӕстӕг не ййафы. Иуырдыгӕй уӕлӕмӕ цӕуынц, дзулфыцынӕн цы хойрӕгтӕ хъӕуы, уыдоны ӕргътӕ. Иннӕрдыгӕй та хъӕуы цӕттӕ дзулы аргъы рӕзт ӕруромын. Бӕлвырддӕр, республикӕйы дзулфыцӕн куыстуаты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бацӕттӕ кӕнын дзултӕн хыссӕ ӕмӕ адджын гуылтӕн гаххӕ. Ныр 15 азы дӕргъы афтӕ райдайы кӕрдзынфыцӕн куыстуат Ирвины бон. Сӕ хӕрзад ӕмӕ адджын гуылтӕ хъуыстгонд сты ӕгас Рахизфарсы районыл. Ныридӕгӕн дзулфыцыны куыст кӕнынц 15 адӕймаджы. Кӕд ӕмӕ раздӕр сӕ нымӕц уыд зынгӕ фылдӕр. Ӕлхӕнӕг уыйбӕрц кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ къаддӕр кӕнынц се фтиӕгтӕ дӕр. Нӕ бон куыд у, афтӕ адӕмӕн хӕрзаддӕр хойраг куыд рауадзӕм, ууыл архайӕм. Фылдӕр дзул кодтам бӕргӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ тынг гыццыл, куыстуӕттӕ тынг бирӕ ис. Ӕмӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон нӕ зонӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн сӕ бон у дзул асламдӕрӕй раттын. Махӕн афтӕ нӕ цӕуы нӕ хабар. Ирыстоны кӕрдзынфыцджыты куыстимӕ базонгӕ уӕвынмӕ саккаг кодтой уӕрӕсейаг иугонд дзулфыцджыты минӕвӕрттӕ. Баззадысты разыйӕ санитарон домӕнтӕ ӕмӕ иумӕйагӕй хойраг цӕттӕ кӕнынӕн фӕткӕй. Цӕгат Ирыстоны фарон сфыхтой кӕрдзын ӕмӕ адджын гуылты хуызтӕ 3000 тоннӕйы. Уый у фаронимӕ абаргӕйӕ 40% къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ фидӕны фӕнд кӕнынц бӕстон ӕркӕсын иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕм, стӕй бацархайын ацы куыст рапарахат кӕныныл. Ирыстоны ис стыр гӕнӕнтӕ. Ӕнӕзонгӕ уын нӕу уый дӕр, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон къабаз хауы, Уӕрӕсейы ӕппӕт тагъддӕр чи рӕзы, уыцы хыгъдмӕ. Ацы къабазмӕ хъӕуы фӕкӕсын уымӕн, ӕмӕ дзулы аргъ у ныллӕг, чысыл у мызд дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕды нӕ фӕнды ам кусын. Хъуамӕ нын уа федералон бюджет, уый тыххӕй та хъӕуы, цӕмӕй дзулфыцджытӕ афойнадыл цӕттӕ кӕной куысты хатдзӕгты ӕвдисӕнтӕ. Дзуларгъ ныридӕгӕн республикӕйы у дыууӕ туманы ӕртӕ туманы онг. Афтӕмӕй ссад ӕмӕ хоры аргъ та ӕдзух рӕзы. Уыцы фарстмӕ сӕ хъус дарынц Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон министрад. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзулы аргъыл схӕцгӕйӕ адӕмӕн сӕ хӕрдзтӕ фылдӕр кӕнынц. Фӕлӕ амалиуӕггӕнджытӕм дӕр хъӕуы фӕкӕсын. Уый тыххӕй дӕтдзысты курдиӕттӕ федералон гранттӕ райсынмӕ. Хӕрдзтӕ баххӕст кӕнынӕн, стӕй хуыссӕй-хуызтӕй хойрӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн федералон бюджетӕй лӕвӕрд ӕрцыд 1 350 000 сомы бӕрц ӕхца. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй афӕдзы дӕргъы дзулфыцынӕн хъӕугӕ хойрӕгты аргъ ма схиза, уымӕн фаг не сты. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн ис 13 егъау дзулфыцӕны. Уыдонӕй бирӕтӕ сты цалцӕггӕнинаг. Хъӕуы сӕм ӕркӕсын, баивын ифтонггӕрзтӕ. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Калоты Дзерассӕ, Галина Григорян, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн сӕ бон у райсын лӕвар стоматологон ӕххуыс. Проект «Выездная стоматология» фӕлгӕты дӕндӕгты дохтыр Джиголаты Эдуард гранты фӕрцы ныр дыууӕ азы ӕххӕст кӕны ацы проект. Ис ын ӕххуысгӕнджыты дӕр, уыдон лӕвар дзӕбӕх кӕнынц цӕрджыты дӕндӕгтӕ. Сӕ лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц ӕххуыс цух ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон. Цавӕр фӕндтӕ ма сӕм ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Уататы Каринӕйыл цӕуы авд азы. Ныридӕгӕн ӕй бахъуыд дӕндӕгты дохтырты ӕххуыс. Ныфсджынӕй бады дохтыры кабинеты. Гыццыл чызгӕй бӕлвырд зоны, дӕндӕгтӕ куы риссой, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтырмӕ цӕуын. Кариес сдзӕбӕх кӕнын, уыимӕ дӕндӕгтӕм куыд зилын хъӕуы, уый тыххӕй пайдайаг информаци базонын. Зонын, райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй куыд хъӕуы зилын дӕндӕгтӕм, уый, кӕй сӕ хъӕуы ӕхсын фондз минуты. Мӕ дӕндӕгтӕ рыстысты, фӕлӕ зӕрдӕ дарын, дохтыр мын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Проект Выездная стоматология-йы фӕлгӕты Фыййагдоны балӕууыдысты стоматологон дохтырты къорд сӕ сӕргъы Джиголаты Эдуарды афтӕмӕй. Фыййагдоны цӕрджытӕ ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ Джиголайы фыртыл Цӕгат Ирыстоны алы хъӕуы дӕр ӕхсызгонӕй ӕмбӕлынц. Дыууӕ азы размӕ Эдуард рамбылдта грант, уый фӕрцы ӕххӕст кӕнын райдыдта Стоматологическое здоровье, зӕгъгӕ, проект. Йӕ фӕлгӕты-иу бабӕрӕг кодта хохаг дӕрддзӕф хъӕуы амбулаторитӕ, уым лӕвар ӕххуыс кодта, ӕххуысхъуаг ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн. Ӕртӕ азмӕ сдзӕбӕх кодтам дӕрддзӕф хъӕуты 800 цӕрӕджы онг. 200 пациентӕн сӕппӕрстам сӕ дӕндӕгтӕ, сӕ кариес дӕр сын аиуварс кодтам. Рацӕуӕм барвӕндонӕй, фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ феной нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ йӕ бамбарой не ххуыс хъӕугӕ кӕй у, уый, ӕмӕ нӕм фӕкӕсой. Ныридӕгӕн Эдуардмӕ фӕзынд хъуыды фӕсивӕдон форуммӕ ацӕуын ӕмӕ ма ноджы иу грант рамбулын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм ӕххуыс бирӕты хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн ӕрлӕууӕн нӕй, уыимӕ ма йӕ хъӕуы апарахат кӕнын фылдӕр хъӕутӕ ӕмӕ районтыл. Тагъд рӕстӕджы йӕ фӕнды ацы хӕрзаудӕн мадзалы фӕлгӕты сыхаг регионтыл дӕр аххӕссын. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Бызыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Детство безопасности ахӕм федералон ахуырадон программӕ арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны республикон клиникон рынчындоны. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы дохтыртимӕ иумӕ амыдтой ныййарджытӕн сывӕллӕтты хӕдтулгӕты раст ласыны фӕтк. Сабиты хӕдтулгӕты раст бафидар кӕныны стӕй фӕндагыл сабыр цыды фӕтк ахуыртӕ цыдысты къуыри цалдӕр хатт. Ахсджиаг ма у адӕмӕн бамбарын кӕнын фӕндӕгтыл коляскӕтимӕ раст хизыны уаг. Ныййарджытӕн ахуыртӕ амыдтой сӕрмагонд ифтонггӕрзтыл. 2010 азӕй 2005 азмӕ Детство безопасности проект нӕ бӕстӕйы ӕрзылд ӕдӕппӕтӕй 100 горӕтыл. Раздӕр-иу сывӕллоны фӕстейы сбадын кодтой сиденьейыл ӕмӕ исты фӕндагыл-иу исты ӕнӕувӕрдзинад куы рауади, уӕд-иу сывӕллоны куы хаугӕ кодта ӕмӕ-иу исты травмӕтӕ-иу баййӕфта. Ам та сын ӕмбарын кӕнынц, куыд ӕрбадын кӕнын хъӕуы, кресло куыд бабӕттын кӕнын хъӕуы. Остьот уыцы хабӕрттӕм хъуамӕ лӕмбынӕг кӕсой ГИБДД-йы сотрудниктӕ. Ӕмӕ раст чи нӕ дары йӕхи, раст кӕмӕн нӕ бады йӕ сывӕллон йӕ транспорты, уыдон хъуамӕ кӕной ӕфхӕрд. Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны райдыдта аивадон наукон-ахуырадон проект «Наедине со Вселенной», зӕгъгӕ, снысан ӕй кодтой астрофотографи ӕмӕ альпинист Сабанты Валерийы номыл. Арт-проекты сӕйраг нысан у экологимӕ ӕдас туризмы фарстатӕм цӕрджыты ргом раздахын, мадзал ахӕсдзӕн ацы мӕйы кӕронмӕ. Йӕ фӕлгӕты сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ лекцитӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзысты, Сабанты Валерий ӕвирхъауӕй фӕмард Цъӕйы. В рамках Проект арӕзт у цыппар хайӕ. Фыццаг хай у аивадон. Уыдзӕн дзы кинонывтӕ ӕмӕ равдыстытӕ феныны фадат. Дыккаг хай баст у экологиимӕ. Дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм ӕдас туризмыл. Ам июлы дӕргъы уыдзӕн Альп-город. Ахуыр кӕндзысты туризмы сӕйраг принциптӕ. Йе сфӕлдыстадон биографи хъӕзныг алыхуызон музыкалон жанртӕй пьесӕтӕ, симфонитӕ, концерттӕ, музыкӕ фыста спектакльтӕм дӕр. Сфӕлдыста фыццаг ирон опереттӕ Уӕрӕсейы, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, аивад-зонынады кандидат. Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Хаханты Дудары 100 азы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы бацӕттӕ кодтой концерт. Фыццаг ирон балеттӕ Ацӕмӕз ӕмӕ Агуындӕ ӕмӕ Хетӕг сӕ автор Хаханты Дудар сывӕллонӕй бауарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы алӕмӕты ӕрдз. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрдз уыд йӕ фыццаг музыкалон ахуыргӕнӕг. Зарӕг ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕм хъусгӕ-иу йӕ ӕвзонг зӕрдӕйы райгуырдысты фыццаг мелодитӕ. Нӕ зындгонд ӕмзӕххон стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон национ культурӕйы райрӕзтмӕ. Йе сфӕлдыстадон биографи у хъӕздыг. Фыста алыхуызон жанрты пьесӕтӕ, симфонитӕ, концерттӕ. Музыкӕ фыста спектакльтӕм дӕр. Сфӕлдыста фыццаг ирон опереттӕ Хандзериффӕ дӕр. Куыста ирон музыкалон фольклоры бындурыл. Хаханты Дудар архайдта национ музыкӕ европӕйаг ӕмвӕзадмӕ ракӕныныл, уый хыгъд ирон традицион мотивтӕ бахъахъхъӕныныл. Фондзыссӕдз азы сыхӕсти Ханты Дударыл. Мӕ абон мӕнӕ йӕ бӕрӕгбон кӕнӕм. Мӕ бирӕ адӕм ӕрхъуыды кодтой, цы скодта ирон аивадӕн, ныффыста нӕ ирон фӕндырӕн концерт. цӕмӕй нӕ ирон фӕндыр фӕуӕлахиз уа, афтӕмӕй скодта, ныффыста фыццаг ирон балеттӕ Хетӕгмӕ, Ацӕмӕзмӕ Агундӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы ацыд композитор Хаханты Дудары райгуырды 100 азы бонмӕ арӕзт концерт. Хаханты Дудары ӕнӕмӕлгӕ музыкалон уацмыстӕ филармонийы ӕрбангом кодтой йӕ аивадӕн ын уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдоны. Махӕн ис тынг хорз фадат байхъусын замманай уацмыстӕм, кӕцытӕ ныффыста Хаханты Дудар. Ӕмӕ уыдонӕй иу у ирон фӕндырӕн фыст концерт оркестримӕ. Уый снывонд кодта Хаханты Дудар Гӕздӕнты Булатӕн. Ӕмӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис, мӕ нӕ цагътой, мӕ мах нӕ фехъуыстам, фӕлӕ нын абон ис иу хатт мӕ зӕгъын тынг хорз фадат байхъусын фыццаг, ӕртыккаг ӕмӕ ӕртыккаг, фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хайӕн уыцы концертмӕ. Ирон аивады зӕрингуырд Хаханты Дудары сурӕт фӕзынд йӕ 100 азы юбилеймӕ. Нывгонд ӕрцыд Цӕгӕраты Давиды фӕрцы Хӕххон аграрон университеты тигъыл филармонийы рдыгӕй. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы хъӕппӕрис фӕзынд журналист Федор Сухарниковмӕ. Ныр Хаханты Дудары ном канд йӕ музыкалон уацмысӕй нӕ лӕудзӕн зӕрдыл, фӕлӕ ма ацы нывмӕ кӕсгӕйӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дала ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ ацы национ музыкалон инструменттӕ афӕдзы бӕрц аразынц чысыл ӕрмадз Гӕлӕуы. Куыд архайынц ӕрмадзы кусджытӕ национ музыкалон инструменттӕ кӕныны рагон фӕтк бахъахъхъӕныныл, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Фыццаг музыкалон инструменттӕ Гӕлӕуты Валери ӕмӕ Хадыхъаты Зауыр сарӕзтой хӕрзӕрыгон ма куы уыдысты, уӕд. 2000 азты райдианы лӕппутӕн уыди сӕхи къорд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ гитарӕйӕ цӕгъдыныл ахуыр кӕнынмӕ ис балхӕнӕн аслам ӕмӕ хорз инструмент. Дыууын азы размӕ ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыд, ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд сӕхицӕн электрогитарӕтӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой. Ӕндӕр нӕм ӕхца уыди, фӕлӕ аслам инструменттӕ та уыдысты ӕгӕр ӕвзӕр. Мӕнӕ фӕндыди цӕгъдын, уӕд уыдыстӕм скъоладзаутӕн. Мӕнӕ цӕгъдын фӕндыди рок, рок-музыкӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ хицӕн сарӕзтам гитарӕ, бас-гитарӕ. Мӕ райдыдтам цӕгъдын. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ фӕсивӕдӕн сӕ музыкалон авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр кодтой. Райдыдтой фӕсарӕйнаг музыкантты зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын. Ӕмӕ загътон дӕуӕн, мӕн нӕ дӕ, мӕн нӕ дӕ, фӕлӕ та мӕ нӕ уадзыс дӕхицӕй. Цӕмӕй зарджытӕ ирон национ ахорӕнтӕй срӕсугъд уой, уый тыххӕй лӕппутӕ сарӕзтой дала-фӕндыр. Инструменты зӕлтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Афтӕ Гӕлӕуты Валерий ӕмӕ Хадыхъаты Зауырмӕ фӕзынд сӕхи ӕрмадз. Ныр ам афӕдзӕй фылдӕр аразынц ирон национ музыкалон инструменттӕ. Национ музыкалон инструментты ӕрмадз Гӕлӕу уӕдӕй нырмӕ рауагъта дыууын иу дала-фӕндыр. Хуыздӕр дӕсныты фӕлтӕрддзинадӕй пайдагӕнгӕйӕ Валерий ӕмӕ Зауыр дарддӕр хӕццӕ кӕнынц нӕ рагфыдӕлты музыкалон культурӕ. Ӕрӕджы сфӕнд кодтой ног инструмент, дыууадӕстӕнон фӕндыр саразын. Сӕ къухы бафтыд. Ныридӕгӕн сарӕзтой дыууӕ ахӕм инструменты. Ӕрмадз Гӕлӕуы куыст иу уысм дӕр не рлӕууы. Курдиӕттӕ сӕм цӕуы ӕппыныдзухдӕр. Алы музыкалон инструментыл архайгӕйӕ дӕр ӕрмадзы дӕснытӕ кӕнынц сфӕлдыстадон куыст. Инструменттӕй иу дӕр иннӕйы хуызӕн хъуамӕ ма уа. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны ацы хабар фылдӕр адӕм цӕгъдой нӕхи инструменттыл. Куы фенын, зӕгъгӕ, исчи цӕгъды балалайкӕйыл ирон зарджытӕ, уӕд мын куыддӕр хъыг вӕййы. Мӕнӕ нӕхимӕ замманай инструменттӕ ис, ӕрбацӕут ӕмӕ сыл цӕгъдут. Национ музыкалон инструментты кӕныны рагон фӕтк бахъахъхъӕнын, уый у ӕрмадзы кусджыты фӕнд, ӕмӕ йыл тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Канд сӕ къухты фӕллой нӕ, фӕлӕ ма дзы алы музыкалон инструменты бавӕрынц сӕ удты хъарм дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.